Zo, goedemiddag nogmaals, mijn Big Bigaman. En mijn stelling die de stof om even na te denken. Nataki, abi ook toe, na een avinti. En zijn de mikisi die onderwerp die ze eigenlijk. En een onderwerp eigenlijk met dat vaak, zodra je iets doen, dan men neemt aan dat jongen men a krioro beren bij wijze van spreken, die hebben overwint die. Dat je gebruikt wat uitspraak. Je gebruikt wat uitspraak eigenlijk men tere taka wintitori of over een bakru of fodo en et cetera. Dat je bari taki een ding sani voor uno. Ai ma mi etaka no ding sani. Ai mi no sabi sa de mij bedoel nanga sani tak ding sani voor uno. No inom taken zo. Vooral nanga mi. Inom tak en zo nanga mi eigenlijk met tak if je tak wintitori. No tak zo nanga mi eigenlijk met tak ding san voor uno. Je kan taki ding san voor a bere view. Je kan taki eigenlijk. Ai. Want vaak we hebben over ay den bakuru in na bere. Soma den bakuru in na bere na meer fout beetje brada. Je grabo mi no wan jera rommel dat je eigenlijk. Mi wan jere eigenlijk met den bakuru eigenlijk met die de in you bere. Nadat hem taike mi eigenlijk. Want je tak den bakuru fa bere eigenlijk. Maar te we tak den sani dat je une taki eigenlijk met tak den bakuru. Of den sneki in nu bere so une taken eigenlijk. Altijd we in un taki eigenlijk ben we proberen e betrek. En we proberen e betrek sma automatisch bij. Maar amano de so. Mi nanga no wan funu na noti boy. Alla den sani di un abi. En u tak tak un abi. Na tu fascino mo de kan kom i erving voor de sma en die ben de neefesi no zo eigenlijk men Yusuf Chara man kom ai en sang en de junio bere na next te maken dan een bere me eigenlijk dus de soort uitspraak dat je eigenlijk met dat een denzan voor uno na meer fout dat baby je brada na sisa unom tak zo vooral na mi inom tak zo eigenlijk. I want dan mi on actie eigenlijk je tak de san funu. Of vaak we gebruiken bagru like voorbeeld uit de bagru van voor een abere. We mi en taki libi een meervoud voor constant je kondig aan tak de san voor unu. Mi wan sabi eigenlijk met tak bagru die you abin libere eigenlijk. P ade en sa edu. Une taki, zodra we taka winti tori boy. Ana u schrevi, e potu schrevi, ana un schrevi nooit de natuurlijk voorbeeld. Une de natuurlijk voorbeeld we barna mo ai de sanfunu. Maar ina noti, mi nanga no wans mana noti eigenlijk men sami abi na so de ina familie, ina beref mi. En in alle bere eigenlijk, amande anders. Ja, zo'n bere a lekti, zo'n bere a middel, zo'n bere a een ay maar sayo abi. Naaf tak tak jonge men mi abi. Dus vandaar mi wan zo doen eigenlijk met tak tak. Dus aan die we tak tak ay denk bakuru die de in no bere. Tapanga rommel dat die. Ay want we proberen beïnvloed dat gemeenschap eigenlijk met een de soort zijn dat die eigenlijk men. Dus eigenlijk in het tak eigenlijk niet eens over dat bakuru fa bere view. Maar je shift tarawang. Mi etanta yono tak mi. Nanga no wan funu wana noti. I me eta duty de me na noti boy. Allow you low. If you mama of the biggest mafia you be 100 hectares around you. I 2 million kolu. Nanga 2 kilo go to eigenlijk. You want to give me eigenlijk met tak jongen na sand funu. You want to give me eigenlijk met tak in 100 hectares eigenlijk men. En me abdape. Me na abdape. Ay mi no abdape dus vandaar mi wan sorry eigenlijk met dat luko if abi bagru in ni bere dat no wan tak jongen men wan tarawang en abamanto ay we proberen et chatrawang kon gewoon en rommel daarom ik met tak no tak zo na mi eigenlijk je wan tak zo na mi wan ji wintitori en ik voorbeeld eigenlijk men omdat je even tegenwoordig gaat bij review dat je tak na mi in tak eigenlijk met de sanfa bij review. De boonsani eigenlijk men die men aan met ja voorbeeld dat die abakuru doe. Je grabo, de same tak aan me eigenlijk.
Mano contact so tak desan fu mi nanga yu anonoti. Ay, mi nanga yu anonoti win sayum to you in you bere dat be eigenlijk as soroto. Eigenlijk ano dami. Win samim to in mi bere eigenlijk as soroto no dano was ma da padoro. Dus vandaar met baru no men tak vervolg tak in de toekomst. Te we taki utapu nanga aromel dat hij eigenlijk men voor constant eigenlijk. En dan weet kondig aan no tak ding san fu unu. Miota je mi nanga unu na noti. Ay mi no sapsay abi. Mi no sapsayu abi. De sayu abi. Je garabu toch. Me kip chimuiti. Da je broken sor en een trouwang. Sayu abi ma ane comfort. Tak en wo kom chi enoudelijk ay. Want mi actie wan mama tak den bakru in ubere. Want met ayama tak libif ding. We a bakru di in ubere. No je knappe takanga mi no. En een PAD. Sa ay do no eigenlijk. Ja toch man je bar de bagru in ubere. No me actie tak no tapa rommel dat wan no. Je takif sani eigenlijk met die en you no ma verantwoord toe. Je takif sani eigenlijk met die in een subschrijfschrijfie. If you abi kennis about that bagru, dan in begin taki eigenlijk met voor de bagru. Nanga den snake eigenlijk met die de in ubere. Dat is zo. Nu eigenlijk met sa de boon sani. De boon eigenschappen, de takru eigenschappen. Je garabu de boon die aan mijn chakong en in ubere bij wijze van spreken. Maar een soort uitspraken dat nek mopo. Ini en een unumofo. Maar constant we proberen je betrekt er bij. Ini desan funu. Dus tot slot montajuno dat me nanga unu eigenlijk na noti boy. Ay, de sanity de ina bere mi na ina bere amande. Ma anokande eigenlijk met akamande in you anu. Mino sabi me libi jaso eigenlijk met man me libi. Maar you de takasani mangeno abno social contactor. Mi ano family fi. Mi ano bere fi. Want if mijn familie maar een descent voelen eigenlijk. Ay, en dan nou maar vind vrouw toe. Want dan alasma. Na baradang asa. Maar utapanga rommel dat je jaren met tak nou te weten about a winti. Of we hebben over uw bakru. Of we hebben over uw fodu. En dergelijke zijn. Begin take you bere. Lek voorbeeld in natori. I take you bere. Lek voorbeeld. Want vanuit dat en ik kan taki, maar ino sabi voor antarawan, maar constant we bari ai de sanif uno. Mi, boy no me krapera, mi nanga uno me taju tot slot, mi nanga no wasmana noti. Ai sayu abi na sang densma ana libi na baka, no so sayu seref chako ina bere. Ai, nadat mi be want takti de, leki stof om even na te denken. Odi.